Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalika uthenga. Ndipite ndikalalike uthenga, ndipite ndikalalike uthenga, ndipite ndikalalike uthenga, ine olalikira uthenga. Mulungu wandituma ndikalalike uthenga, Mulungu wandituma kalalike uthenga, Mulungu wandituma kalalike uthenga, ine olalikira uthenga. Ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 June 2023, loleni mwana Mulungu kuti tikwangule chapter number 12. Believer, ndivomereza kuti mu topic iyi imene tikufukula Abrahamu ndi mbumba yake, sitikuchita mothamanga and sitikupaza. Topic ilibe kupaza iyi. Mawiki 2 tili chapter chimodzi, chapter number 12, modzadzani minofu. Believer, lero loleni tikambirane pa subtopic chamwini nchamwini chimazunza. Tikhoza kugwiritsa ntchito Zichewa zambiri topic ya leroyi. Believer, chamwini chimadwazika, chimazunza. Ngati tili kumapeto kwa chapter number 12, dzulo tinali pano timanena kuti mzimu wosusuka, kususuka, chinzimu chosakhutitsidwa, chinzimu cha chilakolako, chinzimu cha chiweto. Mkazi aliyense amene angampenye amalakalaka atagonana naye. Mzimayi aliyense amaona kuti ngoyenera iyeyo athane naye. Mtimawu osaupeza ba ba, masowa mwamwa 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 mwamwa. Tamverani, chinzimu ichichi chaononga zinthu ichi, chinzimu ichichi, chinzimu ichichi, believer, chaononga ambiri. Misozi lipatsaya, kususuka, kusakhutitsidwa. Haleluya! Ana Mulungu, akazi okongola anabadwa, akubadwa, ende adzabadwa. Simungawamalize, kuteko amene mumalizike ndinuyo. Akazi okongola simungawathe. Amene muthe, amene musakale, amene mupite ndinuyo. Pali Zichewa zimene anthu akulankhula ku mabanja mwawo: "Iwe siwe mkazi iwe, kudziko kuno kuli akazi enieni, akazi osamba. Ndidangokutola iwe, dangokumana ka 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 chidandipangisa ndicha eti." Mkazi kumangokhala, kumangonda, mkazi kumangodandira Zichewa, zimawu zovunda zochokera mwa munthu wabambo. Nzona ndi mawu amene mungamulankhulire mkazi wanu? Sisimakukhudzani mawu oyipa kwambiri amene mumanena. Chinzimu chosusuka. Chosakhutitsidwa, chinzimu cha chiweto. Kodi mumachidziwa chiweto? Chiweto chilibe dongosolo. Chiweto chilibe dongosolo. Mzimu wa tambala akangoona thansi, nkhuku yayikazi, mangothamangisa, ngothamangisa basi, mamva kwa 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 kwa. Please, alibe manyasi, thamanga. Olo pali alendo pamudzipo, mudzampeza tambala ali busy mpaka anaigwire nkhuku yayikazi, mpaka nathane nayo, mpamene basi apume. Nthawi ina ndinali pano, ndimanena kuti mzimu watonde sugonesa pa nyumba, sugonesa. Tonde amachita chezera usiku wonse. Ah, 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 p, p, ah, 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 p, p, ah, ah. Munthu abwera pa mzimu watonde. Pachiyambi Mulungu adampanga Adamu, kumgonesa tulo ndi kupanga mkazi wake mmodzi basi. Koma zomadabwisa, munthu abambo akugonana ndi anthu ambiri. Chinzimu cha tonde, chinzimu cha chiweto, chinzimu cha mbuzimbuzi. Chinzimu ichichi chimazunza kwambiri. Chinzimu ichi, chinzimu ichichi chaononga zinthu. Chinzimu ichi, ena adali mkatundu kale, adatha onse. Chinzimu cha utondetonde, adatsegulako okala golosari, koma zidatha zonse ndi zibwenzi. Chinzimu cha utondetonde chitachezera, ha, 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 ha. Zona, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndikunena ndi ine, andivomereza abusa, ndali mkanthu, ndali mkanthu ine. Zibwenzi zochita kuyendera, chokalilongo dzagonana ni mkazi Blantyre, mafuta amene agwiritsa ntchito petulo osawerengera, akapitanso kumene kukasiya dzinthu, uyu abwererayo kuchokera ku Nsanje, kagonana ni mkazi kuMangochi, chibwenzi chache chili kunku, By and by dzinthu zidaonongeka, alibe kalikonse, alibe kalikonse. Chinzimu chautonde, ana usafala, sukulu kukanika kupita, ndalama zikutha kuchibwenzi. Chinzimu chautonde. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Mzimu umenewo wosusukawo, mzimu umenewo, ambiri asafala. Mzimu umenewo osusukawo, mzimu umenewo, ambiri akumana nazo. Mzimu umenewo osusukawo, mzimu umenewo, ambiri ntchito zidatha. Mzimu umenewo osusukawu, mzimuwu, ana alephera lipidwa sukulu, ali kukoleja, mangothamangisidwa bambo awo, ali ndi mzimu wosusuka, wosakhutitsidwa, wa utonde. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndiye chifukwa chakususuka adakasilira chamwini Farao. Chifukwa chosusuka adakatenga chamwini Farao. Chifukwa chosusuka adakhumbarira mkazi wa mwini Farao, and zotsatira zake adakumana nazo. Believer, alipo akazena kudziko kuno, believer, Mulungu adachita kulumbira kuti uyuyu sadzagonedwa ndi aliyense koma mwamuna wake. Ndiye ukamachita phada kumuyandikira, tamvera, Jehova makukantha nkukugulula mphamvu, kugulula mphamvu zonse. Farao musiku umene chadali masorongo masombo, Sarai wokongolayo nkumuona, kadamvulamvula, kumangumuona ndi maso, koma sadathe kupanga naye chilichonse. Kumwamba kudatsika, kumwamba kudatsika. Tati tikumalizisa chapter number 12, loleni ndiwerenge kuyambira verse number 17. Verse number 17, Baibulo inena kuti Abrahamu atsikira ku Igupti. Topic yosapaza iyi, yoyenda pang'ono pang'ono. Pali mawu pachichewa kuti tsokonongwe adatha mtunda ndi kunumpha. Zimene tikuyendera pano, 2 weeks, chapter chimodzi, verse number 17: Koma Yehova anavutitsa Farao ndi banja lake ndi nthenda zazikulu chifukwa cha Sarai mkazi wake wa Abrahamu. 18 Ndipo Farao anayitana Abrahamu nati, Nanga nchiyani ichi wandichitira ine? Chifukwa chiyani sudandiuza ine kuti ndiye mkazi wako? Chifukwa chiyani unati ndiye mlongo wanga? Kotero ndinamtenga iye akhale mkazi wanga. Tsopano pamenepo, tsopano suyu mkazi wako, mtenge nuchoke. Ndipo Farao adalamulira anthu ake za iye, ndipo adamperekeza iye njira ndi mkazi wake ndi zonse anali nazo. Chamwini nchamwini, chamwini nchamwini. Ndikukumbukira kuti mutu uwu mbuyomo tidakambiranapo kale, ndikuchita choubwereza according ndi passage ya leroyi. Chamwini nchamwini. Maso mwamwa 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 ndi zaini wake, chinzimu chosusuka. Kungomuona Sarai mtima ba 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 ba, chinzimu chosusuka. Pakangobwera wina watsopano pa kampani, chinzimu chinzimu chosusuka, mtima pa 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 pa. Kudziko kuno kuli anthu banja lipabwera mphunzitsi watsopano wa chizimayi, chinzimu chosusuka, mtima pa pa pa, banja tine khale wanga. Idzidzidzidzi Farao adakumana nadzo. Farao adaona mbonaona, Farao adakumana nzopweteka. Farao, Baibulo inena kuti adamtenga Sarai nkumulowesa mnyumba. Atamulowesa mnyumba nkumati ndithana naye, mmene akongoleramo ndikuti ndi njoya. Zotsatira zake kumwamba Mulungu adatsika, adatsika Jehova ndikundwazika, adatsika. Malemba anena kuti adamvutitsa Farao ndi banja lake ndi nthenda zazikulu. Adamvutitsa Farao, iye ndi banja lake, akazi ake, ana ake, matenda achilendo. Chamwini chimadwazika, chamwini chamwini nchowawa, chamwini chamwini ngati susamala chikuphesa. Chamwini nchamwini, chamwini believer tamvera chimasaukitsa. Chamwini nchamwini, chamwini ndikuti nchamwini. Zikuchitika ku Ijipiti, Farao adyerera maso chamwini. Zotsatira zake Mulungu adamkantha, Mulungu adambabada, Mulungu adamulikita ni matenda. And zotsatira zake mkuluyu anadwalika kwambiri usiku serious. Ah, ah. Kumvanso mkazi ache kujaso nayenso Mwana choyamba, dzukulu wake aliyense kungomva bwanja ti pamtimapa chuchita kuyendayenda, mimbamu chuchita ngati chikukwera onga ngati chikutsika. Wina ti aa, koma msana ndikundigogoda kwambiri. Ena ti koma disoyi. Ena ti koma khuruyi. Ena ti koma mwendowu, makamaka pabondopa pauchita alikita. Ena ti Matenda achilendo, matenda atsopano. Kumwamba atsitsa miliri chifukwa cha chinzimu chosusuka. Kumwamba kwatsika miliri chifukwa cha chinzimu chosakhutitsidwa cha utonde. Kumwamba dzamvura Farao. Jehova sakulola kuti Sarai agonedwe ndi a, agonedwe ndi, ndi, ndi Farao. Jehova sakulola kumwamba kuti Farao agonane ndi Sarai. Zotsatira zake kwabuka nthenda, kwabuka muliri, kwabuka matenda. Chamwini nchamwini, chamwini nchamwini. Haleluya! Chimalapisa ine chimene ndikuchiona apa alapa. Pali chichewa china mwina chikhala chovutirako mamvetsedwe fuka machinena anzathu enawo, koma ndichigwiritsa ntchito mochita kukupepesani. Chamwini chimalapisa 1. Number 2, ena amati chamwini chimaminisa. Asena amanena kuti kutchunyuka. Mukadzamva sanati amwene atchunyuka, ndiye kuti achimina kapena kuti achilapa. Farao adachimina, Farao adachilapa, Farao anatchunyuka, Farao zidansokonekera. Tikanena kuti achimina kapena kuti achilapa, ndiye kuti akumana mbonaona, akumana nzachilendo, akumana nzopweteka, akumana ndi chikwapu. Mulungu ankang'antha, Mulungu anthidzimula, Mulungu ambabada. Zotsatira zake Baibulo ikunena kuti adamuyitanisa Abrahamu. Ayimwene, tabwerani, tabwerani. Chifukwa ninji wandipusisa? Chifukwa chani watinamiza? Ndinakufunsa ndani wako, eh? Iwe anena kuti ndi mulongo wanga. Kesu anena choncho, eh? Ndakufunsa pano, ndani ako uyu? Chifukwa ninji waneneranji kuti ndi mulongo wako? Iwenso mzimayi, takufunsa pano, uyu ndani ako? Amene my brother, amene ndi brother. Zona mukatipusise kuno, mukatipusise iwe. Nkuti akudwala chifukwa Mulungu adamuwuza kuti ukufa. Apapa ndekuti sindikuleka, ndikuchosera moyo apa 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 apa. Farao, siziyenda. Nkuti mimba mupota, mkulu yakutsegula onga mwakolera. Ukadwala kolera amakuyikira pansi webese, uzinguphiphira pompo. Mkulu zidamvuta kwa ndikukamba za matenda amene adadwala iye sadadwale kale. Mkulu ingolemekezeka ndi president uyu, koma amene akutsegulira maso achitayera, mene akumvera upweteka, chifukwa malemba anena kuti adangonkang'antha yawe ndi matenda achilendo, osati yekha koma ndi ana ake. Matenda enawa, matenda enawa akumabwerawa, pali wina wace amene adazunguza, ndi zotsatira zake dzimulili dzakhudza banja lonse. Chamwini chimadwazika, chamwini chimaminitsa, chamwini chimalapitsa. Adalapa, adalapa bwana Farao, adakumana nazo bwana Farao. Amuyitanisa Abrahamu, bwera kuno, bwera kuno. Usiku ine sindagone, ananga onse pano atadwala chifukwa chewe. Watibweresera matenda tsopano. Takufunsa bwinobwino, maruza zako zako. Wandinyengeranji? Wandinamiziranji? Wandipusisiranji? Taona, ndudwala lero. Mkazi ako ndikukupasa lero, usu mtenge Sarai. Osati kukumtenga wamba, aa. Adachita kusonkhanisa anthu, meeting. Anthu aja adabwera, bwanja amfumu, amfumu adwala. Chandwazika nchani mkulu? Chimasomaso, kususuka, njala mchuno. Anthu ena adadabwa, nduna zina, mfumu mwakumana nazo. Mkazi aliyense akakhala kukongola, wanga nditenge mkazi aliye. Ino mwakumana naye Muhebiri, mwakumana naye Muhebiri agulula thupi lonse, injini asokonekera. Mwakumana naye Muhebiri. Dziko langa nimati ndilize khwerere. Muhebiri wina ukamfuna kwambiri akudwazika. Dzoni manena pano, ambiri adwala, ambiri ndinena pano adusa mmatendamo, ambiri thupi yawo yazizira, ambiri akumana nazo kusilirasilira, kukhumbirakumbira akazi aeni. Enawa ndi akazi a Abrahamu. Enawa sikofunikanso kuti mwamsomsone. Enawa kungowakhumbatira, kukhumbatira kokhako, pomwepo chikwapu cha Yehova chimakuthidzimula. Enawa kungowakhumbatira, believer tamvera, amasokoneza chuma chako. Enawa kumwamba adalumbira kuti paiwo padzachoka mbadwa. Enawa ngamalonjezano ndi yawe. Ukamakhumbira kuti ugone nawo, usokoneza tsogolo. Angari amaso mwamwa mwamwa pa ma intercessor, angari amaso mwamwa mwamwa pa akazi bishopo, angari amaso mwamwa mwamwa pa maibusa, angari amene akudyerera maso mtumiki. Mtumiki mayi wina sakugona, pa mtima pake pali mtumiki wina wa banja kale. Ndi malakalaka amene aja, ndi makhumbira amene aja. Enanso amatha amafunsira abusa. Banja, ndikukhumbani kwambiri, kufunani kwambiri, ndilibe mtendere ndinu ya sowa mantha. Sudwala, simudwala inu, Mulungu akulekererani. Haleluya! Chamwini nchamwini. Farao adadwala nacho. Chamwini nchamwini. Farao amafuna kufa nacho. Chamwini nchamwini. Farao chidamminitsa. Chamwini nchamwini. Farao adakumana nazo. Ndikunena ndi angati amene akundivomereza: abusa, nanenso ndachilapa. Chamwini chandikwangwanula, chamwini chandiminitsa, chamwini ndatchunyuka nacho, chamwini chandikwaza, chamwini chandibabada. Zotsatira zake, zinthu zambiri zasokonekera. Chamwini. Ena ndikunena pano alowa ngongole. Chamwini, chamwini. Anyozanyoza mabanja awo. Ndikakutengera mkazi weniweni, mkazi wabwino, ozisamalira, osamala mutu wake bwinobwino, osadziwa kuti amene akunena kuti osamala mutu wake, kodi mutuwo ndi bwanji? Sadziwa anthu. Ndimafuna ndilize khwerere. Believer, tamvera. Ena amene mumadyerera masowa ndi mene inuyo mumachitira bizinesi yanu, akabwera dzakukwangwanulani, chifukwa mukamati akuli akazi osamba ku dziko, kuli akazi omanga ku dziko, mufufudze kuti kumanga mutu kokha ndi bwanji. Ena mudzapeza kuti mutu amaumanga mwina pa mwezi kamodzi kapena kawiri, koma kumanga kokhako ndi 80,000 mutu. Ena amakopeka zopentapenta, nkhope yake yosalala. Simukudziwa tina timene tikukasalalitsa tintogulagula. Bizinesi yanu mungathe kunsalalisa munthu. Apa ndimabwereza, believer, mutu okhawu ndi makobiri. Mukamanyoza akazi anu nkumati a kuli akazi kodziwa konza tsitsi, kuli akazi kodziwa kudzipenta, kodi mumadziwa kuti nkhopeyo ioneke choncho apakapaka zina? And zimenezonso ndi bizinesi yanu. Tamvera, adzakuthera kapitolo. Chamwini sudziwayi kuti chionekecho nchamarani. Chamwini sudziwayi. Ambiri, ambiri, ambiri adakopeka ndi zaeni. Ambiri, ambiri adanyoza mabanja, akuthamangisa ndikukatenga mkazi wina ali banja amene ngokongola. Atangobwera adamuza: "Darling, fa ndikonze mutu." Banja ati mutu wanga budget ndi 80, business njansomba, capital ache ndi 300,000. Ndafuna atenge 80 akakonze mutu, ndagule zina zija, budget yonse kuti zitheke ni 120. Chamwini, chamwini. Salary amalandira 200, koma dakopeka ndi chamwini. Pano chikunsakazira ndalama. Adatenga chamwini nkuchika mu shopu yodzadza bwino kwambiri, osadziwa na kuti ayikakhoswe mgolosale. Shopu iye kumangotafuna bisiketi, kumangotafuna, alibe stock. Kuchoka mama fika madzulo, mabhutula mabhotolo a Fanta ja ndi Coca-Cola ja 6, iye sawerengera. Mabisiketi odula kwambiri, kandi custard, kandi coconut, iye amangotsegula, ikatha iyi inakutsegula, amangotafuna mama mpaka na madzulo. Chaka chimodzi chokha mwamba kuoneka mu shopu marabwa. Chamwini chimasaukitsa, chamwini chimaminitsa, chamwini chimaononga, chimaononga. Mbuzi zonse zimene akaweta adazigulisa. Banja ati ndisaoneke kuchipa iya, ndisaoneke kuchepera iya, nanenso ndioneke kuti mkanthu. Ting'ombe tonse tidapita, ndionekese ngati nanenso ndi mkanthu. Adali ndi mthuthumo, adautakata, ndionekese ngati nanenso mkanthu. Baya ndi bayi mpaka nalibe kalikonse, alitetete. Chamwini chamkwangwanula. Zikatha ndalama amati ndapita, tsalani bwino, ndapita. Haleluya! Ndilize khwerere. Chamwini nchamwini, kaya chikukhale bwanji, nchamwini, chidzapita. Ndilankhule ndi azimayi. Chamwini nchamwini. Ena munena pano, amuna amene andiyenera kwambiri, mamuna amene ngwabwino kulankhula. Tamverani, ngati Ali wamwini, patalike pafupike adzapita. Kamuchita mbereka kumbuyo, koma mmutu mwakemu mukuyenda nkhani. Asiya ana ndi mkazi uyu, kamuli naye kunja kwa dziko, koma ngati mamunayo ngwa mwini, patalike pafupike adzapita. Inu simmadabwa kuti ndalama zina zitu akudzitumiza ku nyumba, simukudziwa. Mwina khoza kukuzani kuti ndaberedwa mtawuni, ndakumana ndi amifuti. Mudziwa anthu akumanama wayi kutsikira amambana, ndakumana ndi amifuti mJoburg, ndakumana ndi owombera mPretoria, ndakumana nawo mCape Town. Anu kumadabwa, mCape Town inso alipo owombera owombera wa believer, believer, believer. Zina zidziuchitika. Chamwini nchamwini. Ukakhala nayo kadzamona mbwi akulingalira anache. Chamwini nchamwini. Penayo nkumadabwa, akhumudwa chani? Mkazi achamwimbira foni, chakudya chatha. Chamwini nchamwini. Udzamangozindikira kongola ndalama zakongoledwa zowe sudazione bwa azitumiza. Chamwini nchamwini, chidzapita, chidzapita. Haleluya! Chimapita. Wina pano ali kunyanja, ali ku lodge, ndi wanu, ndi wanu amene ati ndifuna ndimuyiwalitsa amene ine ndimuyiwalitsa amene. Zichitika koma mwa temporary, 90 days mukhala naye ngati mwamuwalitsa. Akamadusa masiku 150, udzaona chikondi chikutsika, chikutsika. Akukumbukira kumene adachokera, akukumbukira zimene ankapanga ndi mamuna wake ndi mkazi wake, akukumbukira ana ake akukhala bwanji. Udzamanga kudabwa, mabhajeti ambatsika. Why? Chamwini. Farao adamuyitanitsa Abrahamu, mkazi akoyo. Ine ndimathokoza pamenepa, ndimathokoza pamenepa. Adayitanitsa Abrahamu, tabwera, ndipusisako basi, ndikadafatu funo ndiphewe ukabwere kunena kunena ndi mulongo wako, mkazi wakocho, mkazi wako. Ndikuyitanitsa anthu onse akuluakulu, uyu mkazi wake ndampasa mamona. Anthu ati, "Inde bwana president." Ndipo ndikulamula pano, asakhalenso dziko lino, achoke, achoke, ndimperekezeni. Bible nakuti mpaka na asilikali apolisi pamenepo, mtengeni Abraham, sitikumanga koma ti umafuna kutiphera president. Kumwamba, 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 kumwamba kumalemekeza azitumiki. Kumwamba, kumwamba, kumwamba kumalemekeza akazi azitumiki. Kumwamba, kumwamba, kumwamba kumalemekeza ma believer. Kumwamba, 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 kumwamba. Nimafuna ndinene, muzisamala ndi akazi amunawo ngodzozedwa. Mukati maso mwamwamwamwa, ama munachekulibe, ama munachapita ku Joni, ndipange naye izi. Tamvera, ukumana nazo. Nchamwini. Mpaka nadamperekeza, choka, choka, pita, pita, pita. Achimina ku Egypt, pita, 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 pita. Achimina bwana Farao, pita, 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 usakhale pano. Tiye, tiye, tiye. Ng'ombe zache kamabulu ake, chuma, tiye, tiye. Sadamtengereso kanthu, sadamulande kanthu, sadammange olo. Adachita kumperekeza mpaka namumperekeza, choke mu Igupti, mukansiye chauko, ndisamuone, ndisamveso za Abrahamu, chifukwa chakuti ndikadafa. Chamwini, chamwini. Simungamperekeze. Ndimafuna ndinene, dada, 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 simungamperekeze nabandayo. Akudwazikani, akusaukitsani. Ndimati ndikudandaulireni, mperekezeni achoke pa ploti yanu, mperekezeni achoke ku lodge ko, mperekezeni apite, mperekezeni achoke, chuma chanu chidzalongosoka. Mperekezeni achoke, banja lanu lidzalongosoka. Mperekezeni achoke, utumiki wanu udzalongosoka. Mperekezeni chimineni, mperekezeni aononga zinthu zanu, mperekezeni, mperekezeni ana anu sakuphunzira, mperekezeni, mperekezeni akazanu akulira, mperekezeni, mperekezeni kuti machiritso apezeke, mperekezeni. Chichewa china, mthamangiseni, mthamangiseni. Sitimasekera machimongera amenewoya. Mthamangiseni. Mundimva mama? Mamuna ingwa mwini, mperekezeni, mthamangiseni. Matenda enawa ndiye ilo period ya mtundu wanji osatha bwanji, ati kusamba mpaka na 60 days sakupuma. Matenda awa mulibe chamwininu. Akangochokapo, period imene idzatha. Amama, mundimvaka? Period. Bwanji atakusamba, akusamba wiki, mwezi, mwezi wachiwiri, mwezi wa mpaka na mzimayi kuwonda ndikutuwa mbu, period sikutha. Ndili ndi funso: mulibe chamwini nyumba kuti ilekeke period? Achoke, achoke amuhango, mwaperekeza jere, wachoke abandawo, abandawo akasawa kupemphera kwambiri pirifa aperekeze wina. Maloto, mtendere kusweka, mangodwala, nkokuchipatala matenda palibe. Mperekeze, mperekeze, mperekeze apite. Chamwini, chamwini chimapweteka, chamwini, chamwini. Abambo angati akudwala mphamvu zitatha, Mphamvu zatha, thupi yazizira, maso ali mbuu, mkazi umangomuyang'ana. Ndimati ndikupempheni, perekezeni Abrahamu ni mkazi wace achoke, mperekezeni apite kwawo kuti muchire, mperekezeni kuti mubwererenso nga mamuna, mperekezeni kuti bizinesi yambenso kuyenda, mperekezeni achoke pa inu kuti ntchito yanu ilongosoke, mperekezeni kuti utumiki wanu ulongosoke. Mperekezeni, mperekezeni. Mukamuumirira mumwalira. Zokhudza izi, chamwini nchamwini, sudziwa amachisamala bwanji. Chamwini nchamwini, sudziwa kuti amakonda chani. Chamwini nchamwini, sudziwa kuti kwawo kamapembedza chani. Chamwini nchamwini, chimazunza, chimasaukitsa chamwini. Abrahamu chidanzunza chamwini, Abrahamu adachimina ndi chamwini, Abrahamu adachilapa, adapereka. Pempho langa ndi chenjezo: perekani zaeni, ziperekeni, apaseni ani ake onga Farao, apaseni ani ake onga Farao. Adakumana nazo Farao. Mkazi wa Abrahamu sachitidwa chibwana, akazi atumiki sachitidwa chibwana, ma intercessor wa sachitidwa chibwana. Ena mudwala nawo, ndibwereze, ena muona mbonaona, ndibwereze, ena mukhala serious kufikirana mutapereka chamwini. Bwanji lisiyane pamenepa? Mawa chapter number 13. Atate, zikomo chifukwa cha mawu opatsa moyo. Mwana wanu uyu aumirira zinthu zimene sizili zace. Uyu moti akudwala, zinthu zamsokonekera, sidziyenda onga kale chifukwa chokakamira zinthu zaini. Ndikupemphera munthandize adziperekeze, adziperekeze, amperekeze kuti thupi lake ibwerere. Munchirise matenda amene ayamba chifukwa cha chimene ali nacho chamwinicho. Ndikupemphera ichi chichitike. Nchosene chinzimu chosusuka, chinzimu chautonde, chinzimu chachiweto, munchosere. Ndikupemphera Mbuye, msandutseni akhale mwana wanu, msandutseni akhale believer, msandutseni akhale mtumiki wanu. Angochita kugwa uyu chifukwa cha mzimu wachimasomaso. Mloleni asamale banja lake ndi ana ake kwambira tsopano, mdzina la Yesu. Ana Mulungu tiyankhe kuti amen and amen.